Ya Kisii riterane Josephat Hamisi. Mbuya mono omoriki oito Josephat Hamisi ase oroboti oru roikeranu. Tokorigereria amang'ana ye chisemi nigo aborokia ase chisukuru ao ao bagendererete kwarigania abana esukuru ase egredi kia gatano na kabere inse y'omoroberio Junior Secondary School. Egati y'aborokia korwa ase chisukuru ao ime y'ecounty ya Kisii nigo baenekirie buna nigo bagendererete nomoroberio oyo buya Ase anene batebire nabarabwo buna nigo bakwarigania omoroberio o CBC na koboria serekari kobaa okoboko goisaine omoriki oito Dipo Nasanya noroboti orwo ase oboime. Ekero ere ewiki entang'ani y'okwerikia kw'abana ba Junior Secondary, ntonyara gotarera chisukuru ao ao ime y'ecounty ya Kisii, ase Hurricane Academy yare eyemo yabo ase okorora okweroberia kwabo. Ntobwate ase bagochiesera ase oko implement CBC eye iga yachire, ase okoba nurture holistically yaani bakine chinsemo chionsi buya all round. I also thank the Ministry of Education for identifying us as a potential centre and they gave us that is grade 7 junior secondary class of which as per now we have admitted close to 45 students who are commencing studies on Monday. Okay, ase omoibori ore isiko aria oraganie koreta omwana ase esukuru eye ya Hurricane, nareganirie buya mono sana ase eng'encho ntobwate kera ekemo keria keganeirie ase amasomo y'abana aba iga ase oboikeranu. Abalimu ba Junior Secondary mbateba ng'a mbairoberetie oboikeranu gokonya abana ase barue okoboria gw'okobwaterana nabaibori amo neserekari koenekia okogendererigwa okuya kw'omoroberio bwe chisemi o Competence Based Curriculum, CBC. Inche ndasaba abaibori ande ake ekero batebigwe basapote abana babo in terms of infrastructure that is gose na ebitabu esukuru ya provide ne provide omwana nere naganeirie omoibori amokonye na ebitabu ande ake agokorera neba na omoaki nka chikaramu amang'ana aya modelling abaibori mbabwenerete bato support so that twanyora equipments chisaine abana batumia nonye na ekero baeirwe chi assignments nka na esukuru iga iga ngo provide tore chisaine. Inche ngosaba eserikari yaito ya Kenya onye gekonyara ko koreta more ekore more research on CBC eto improve eri mono Erinde kegotoboria intwe buna abalimu, intwe we are ready to do it. Mbamentera goaka ng'a mbuya mono ase eserekari kobaegena na kobaa ribaga ri'abana ba Junior Secondary ase bayoakera ekoko omoroberio o CBC gochia gokonya abana goikeria amagani abo ye chisemi. CBC eye obuya bwaye ere more based on real, it is based on real life activities. Bono omwana totebe onye abana tari bonsi babwate obongo boria bore very sharp ase eclass ime, lakini nabo okonyora ng'a omwana oyo nabwate etalent ande ake neba nase egames. Bono CBC eye iga totebe buna PHE eywo ere physical education, omwana nabo akonyora etalent eria yaye yabeire nurtured, omwana ogenderera na etalent eria naende nabo ekomoikia are. At the same time, I want to assure Abaibori bonsi baria batorigerereti na baria barigereretie etv eye ya Ndisi TV, ntete kobahakikishera ng'a ase mwaretire abana baino na ase agiya, your expectations are going to be met. And we want to assure you that the services that we are going to render, they are going to be tantamount and they are going to be satisfactory. Ime y'omwaka oyo omotang'ani o Junior Secondary, abaibori amo nabarimu mbabwate ogosemeria okonene gochia ase abana babo. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Nyatieko ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, amarieta Ndipon Asanya.